and stand o. Kapi, go and stand, go and stand, and stand. I stand o, I stand, I stand, I stand. Yes, sir. I stand, I stand. Una carry am put am for recovery. Una draw am put am for recovery position. Comot the life jacket for your body. Comot am, comot am, comot am. Comot the life jacket. Put am for recovery. Yeah. Comot am, comot am. Oh yeah. Tell it to lie down. Una put am for recovery position. Recovery position. Okay. Dey like this. Hold on. Take that. Go and stand o. Kapi, go and stand, go and stand, and stand. Hey, well, like my country people, how una dey? Good morning, good afternoon, good evening, depending on your time zone. Is your favorite girl, Marion Stevie, wey dey carry the tori come your doorstep back to back. Country people, don't forget to share this video. Follow us for more updates and don't forget to subscribe to our YouTube channel, country people. All right, country people, wetin dey happen for here? Oh, e don happen again. This one happen for Warri South, Warri Southwest local government wey dey for Delta State. Navy, they don rescue ogbonge 18 people, but one person kpai for the Delta rig oil explosion wey happen today today. Country people, they talk say the 18 staff of Britannia U Company, all of them dey for hospital, dey collect ogbonge treatment after the explosion ogbonge may happen. Country people, they talk say this ogbonge explosion, wetin dey cause am be say before this rig explosion happen, e dey happen when the rig applies too much pressure during the drilling, causing the pool of underground oil to erupt. Country people, na wetin dey cause this one, wey dey put too much pressure when they dey do the drilling. Country people, na wetin happen wey make ogbonge 18 people, 18 people dey for hospital, but one person kpai for this matter. All right, country people, na so e happen today today. For Marion Stevie, I say make I carry updates come una doorstep. Una well done o. Don't forget to share this video and follow us for more updates. Una well done o.